Астатистиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакеи Урыстәыла аҳәынҭқарратә статистиказы афедералтә маҵзуреи абар хынтәуп аиԥш зеиԥшу аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵоижьҭеи. Уажәазы Кама Гогиаԥҳаи Павел Малкови рнапы зҵарҩыз адокумент иалнаршоит астатистикатә информациа аизгареи аус адулареи рзы ҳаамҭазтәи аметодқәа шьаҿа-шьаҿала аусбарҭақәа русура алагалара. Раԥхьа инаргыланы Аԥснытәи аспециалистцәа алшара роуеит Урыстәыла рԥышәа аизырҳара. Иахьатәи аамҭазы абри ҳҳәынҭқарра иҟоу аусбарҭақәа раасҭа мыругала ҳара еиҳа ҳаиқәшәоуп, ҳагьеиқәшәазароуп, избанзар аихшьаалара аусурҭа ари апрограммақәа иҷыдақәоу, IT программа ҳәа изышьҭоу абарҭ аус рыдаулоит. Ара даара занааҭла аусуцәа ҳҭахуп. Иҳамоу ҳхы иархәаны, ирыгу ирыбзоу гәаҭаны, аамҭа-аамҭала абри рыҩаӡара ҳараркырц Урыстәыла иҳашьҭуеит, даргьы арахь ианаҳҭаало ыҟоуп, арагьы аҭыԥаҿ инаҳдырбо, абас аицхыраара ҳабжьоуп. Астатистиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа убасгьы рхы аладырхәт ацифразы астатистикатә мшхәаԥштәы захьӡыз жәларбжьаратәи аконференциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуан ауааԥсыра рхыԥхьаӡара аелектронтә цхыраагӡақәа рыла ашәҟәы аҭагалареи аҭҵаарадырратә статистикеи уҳәа ирызкыз асеминарқәа. Иҟаҳҵахьоугь рацәоуп, макьана ҳаԥхьа ишьҭоугь рацәоуп. Иахьатәи аамҭазы адунеи жәларбжьаратә ԥсҭазаараҿы иҟоу имҩаԥысуа аусқәа ҳаргьы ҳрыҵамхароуп. Методологиа ҳасабла ацхыраара ҳарҭоит. Ҳзанааҭ ара аӡәгьы ҳазыҟаиҵаӡом, аҵарагьы ҳалдыргаӡом. Убри азы ара еилаԥсоу занааҭла ҳрацәаҩхеит. Астатистиказы аҳәынҭқарратә еилакы аусура алҵшәақәа уиаҟара иубарҭамзаргьы, аҳәынҭқарратә усқәа рҿы иаӡбо рацәоуп. Аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа есыҽны рнапы злаку ахыԥхьаӡарақәа реилыргара, анализ аҟаҵара, астатистикатә рбагақәа реихшьаалара иадҳәалоуп. Аилак аҟәшақәа раионцыԥхьаӡа иҟоуп. Ҳаамҭазы уи аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара 40-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Адәныҟантәи ауаҩы дааганы, 9 инаркны 6-нӡа дыртәаны ус аус зуа ҳара ҳаднамгалаӡац, аиеи. Убри азы ҳара-ҳара ҳаҩныҵҟатәи аус, аӡәы ҟәшак аҿы аус иуазаргьы, егьи аҟәшаҿгьы ируа аус адиулоит, дрыцхраауеит, абас ала инаҳагӡоит абарҭ ахыԥхьаӡара иҳамоу зегьы рус. Астатистиказы Аԥсни Урыстәылеи русбарҭақәа аимадара рыбжьоижьҭеи акрааҵуеит. Уажәы аҵыхәтәаны ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иалнаршоит русеицура амҽхак арҭбаара. Уи азы иҟоуп аҭагылазаашьақәа зегьы. Саиџьар Салиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.